100,000 fáilte go Páirc an Chrócaigh agus cluiche ceannais Lory Meagher ar bun anseo an tráthnóna seo, Longfort agus Liatroim ag tabhairt aghaidh ar a chéile. Bhuel, i 2010 ghnóthaigh Longfort an cluiche seo, nó ghnóthaigh siad arís i 2014 é agus maidir le Liatroim, bhuel, bhí bua acu siúd pointe amháin i 2019. Ach foirne difriúla ar fad iad an dá fhoireann inniu agus tabharfaidh mé daoibh na foirne mar atá siad ag dul chun páirce. agus níl aon athrú ar aon fhoireann acu ó piocadh iad i rith na seachtaine. Do Longfort ar dtús, sa gcúl tá Johnny Marr. An líne lánchúil, Ciarán McNally, ag caitheamh 2, Seán Lancaster an lánchúlaí agus James Connell ag caitheamh geansaí uimhir 4. Na leathchúlaithe, Johnny Casey ag caitheamh 5, Martin Farrell an leathchúlaí láir agus Evan Tully ag caitheamh geansaí uimhir 7. Lár na páirce tá Reuben Murray agus in éineacht leis ag caitheamh geansaí uimhir 9 tá Paddy Lynam. Na leath-thosaithe ag Longfort an tráthnóna seo, Maitiú O'Donoghue ag caitheamh uimhir 10, Rónán Courtney ag caitheamh 11 agus Cathal Mullane ag caitheamh geansaí uimhir 12. Agus an líne lánthosach ag Longfort, Joe Rabbitte ag caitheamh uimhir 13, David Buckley ag caitheamh 14 agus Micheál Mulcahy ag críochnú an líne sin ag caitheamh geansaí uimhir 15. Maidir le Liatroim, siod é an foireann a bheas acu siúd an tráthnóna seo. Sa gcúl, Clement Cunniffe. An líne lánchúil, Paul Linehan ag caitheamh geansaí uimhir 2, Conor Hackett an lánchúlaí agus Pearse Kinney ag caitheamh geansaí uimhir 4. Na leathchúlaithe, Neil Crowe ag caitheamh 5, Martin Feeney an leathchúlaí láir agus Joe Murray ag caitheamh geansaí uimhir 7. Lár na páirce, uimhir 8, tá Philip Burgess agus in éineacht leis ag caitheamh geansaí uimhir 9 tá Stephen Goldrick. Na leath-thosaithe ag Liatroim an tráthnóna seo, Paul Mulligan a chaitheanns geansaí uimhir 10, Sé James McNabola a chaitheann geansaí uimhir 11 agus uimhir 12 a bheas ag Kevin Durkin. Danny Keane a bheas ag caitheamh 13, Colm Canning an lántosach agus sé Gavin O'Hagan a chríochnaíonn sa líne sin agus eisean ag caitheamh geansaí uimhir 15. An bainisteoir ná Mick Wall atá ag. Liatroim agus Diarmuid Cahill an bainisteoir atá ag Longfort. Agus an réiteoir? Bhuel, réiteoireacht go leor déanta ag an bhfear seo, fear Chill Dara, Conor Daly, sin é an réiteoir atá againn an tráthnóna seo. Tá an comórtas seo ar bun le roinnt blianta anois, 2009 is dóigh liom a thosaigh sé ar dtús, agus bhí Longfort ann i 2010 nuair a bhuaigh siad le cúpla pointe ar Dhún na nGall agus ní raibh siad ar ais ansin arís go dtí 2014, ghnóthaigh siad freisin é le 2 phointe agus b'in é an uair deiridh a ghnóthaigh Longfort an comórtas. Maidir le Liatroim, bhuel, an chéad bhliain a raibh siad ann, 2019, d'éirigh leo é a bhuachaint le aon phointe amháin ar Lancaster agus tá siadsan anseo inniu anois ag cuartú bua don dara huair, Longfort ag cuartú an tríú ceann. Anuraidh, ar ndóigh, siad Nua-Eabhrac a ghnóthaigh an comórtas áirithe seo, 4, 17, 2, 17 in aghaidh Contae an Chabháin. Ach tá beag caint ar Longfort agus Liatroim an tráthnóna seo agus siadsan atá ag tabhairt aghaidh ar a chéile sa gcluiche ceannais seo. Bhuel, chas siad níos túisce ar a chéile ar bhonn sraithe a himríodh é seo agus d'éirigh le Liatroim an ceann is fearr a fháil an lá sin le 3 chúilín, 1-19 in aghaidh 1-16. Sin é babhta 3 den tsraith Lory, den Corn Lory Meagher. Bhuel, tá an dá fhoireann ag fáil réidh amuigh ansin agus tá an réiteoir chomh maith céanna réitithe le tús a chur leis an gcluiche seo. Beidh cúpla nóiméidín eile orainn sula dtosóidh an cluiche seo. Slua réasúnta beag atá istigh fós ach beidh sé sin ag athrú de réir a chéile mar tá cluiche mór peile ina dhiaidh, casfaidh Áth Cliath agus Contae Lú ar a chéile i gcraobh na bliana seo. Tá an dá fhoireann anois ina bpuilcín i lár na páirce agus iad réitithe le dhul i mbun coimhlinte ansin. Bhuel, mar a deir mé, slua beag ach go leor glór agus réabadh agus cainte anseo idir seo agus deireadh an chluiche seo. Tá an réiteoir ag socrú chun a thabhairt There is no national anthem before the first game today. Would substitutes and backroom teams please leave the field? Throw in in 30 seconds. Go raibh maith agat. Anois tá iarracht ar an dream nach bhfuil ag imirt agus nach bhfuil aon bhaint acu leis an bhfoireann go díreach an pháirc a fhágáil agus beidh tús á chur leis seo go fíorghairid go deo. Tá an réidh, is dóigh liom. Níl aon athrú ar aon fhoireann acu. An fhios dúinn ar aon nós, leis an mar a bhíonn ar aon athrú an deireanach, ní dóigh liom go bhfuil sin ann. agus tá Liatroim ag imirt isteach i dtreo cúl na Conálach atá ar dtús agus Longfort isteach i gcúl 16. Réiteoir don chluiche, fear Chill Dara, Conor Daly, réitithe le sliotar atá isteach, sin déanta agus tús curtha leis an gcluiche áirithe seo agus seo chugainn Longfort ar an ionsaí ar dtús agus Paddy Lynam Faighte ag Paddy Lynam ach feall déanta air ag an réiteoir. Cic buille isteach atá ann, buille saor do Longfort. Thart ar 70 méadar amach ón gcúl, seo 65 méadar, ní bheidh sé an 65 féin, 60 méadar is dóigh anois, mar beagán níos, níos faide ná sin agus seans ar an gcéad scór anseo ag Longfort. Fear lár páirce, sin é Reuben Murray a thógfas í, captaen na foirne. Chuig a lán. Piocadh nó beidh. Buailte go hard aige isteach i dtreo an chúil. Breathnaíonn sé go bhfuil sí goite amú agus ar fóraoil a bhfuil. Tá. Tá sí goite ar fóraoil so níl aon scór fós. An chéad poc amach den chluiche seo mar sin ag Clement Cunniffe. Ceann gearr agus faigheann sé ar ais í agus téann sé amach go dtí an líne 21. Ceann mór ard suas i dtreo a tosaithe. Ag titim ansin, briste anuas, faighte ar ais ag fear Liatroim ag iarraidh dul isteach, an pas tugtha isteach ansin go dtí Gabriel Maguire, seans ar scór agus céad scór! James McAvola théis an pointe a fháil ansin agus bhí sé sin go maith. Chéad seans sa scór agus tá Liatroim chun cinn le aon phointe amháin. Anois beidh an chéad phoc amach ag Johnny Maher. Téann sé i dtreo Ardán Uí Chíosóg ach tá sliotar tite anuas ansin, pioctha suas ag Pearse Kinney do Liatroim. Pearse Kinney suas ansin go dtí fear a bhfuil uimhir 15, Gavin O'Hagan, isteach sa spás. Baineann sé an ceann sin agus rith isteach. An t-líne pioctha suas anois, an lánchúlaí agus an lántosach ag dul ina treo, Seán Lancaster agus Colin Canning. Tá sí faighte ag Lancaster, tá sí imithe uaidh Lancaster. Amach ar an taobh agus buille taobhlíne atá ann do Liatroim. Colin Canning, an tosaí seo. An maor taobhlíne spáintear ceas an áit a luaite sé. Socrú an tsliotair. Colin Canning, buailte siar go híseal ag ceann íseal isteach ina threo féin, í pioctha suas aige. Bhfuil seans ar scór eile anseo, buailte go hard, cé go bhfuil an ceann sin, siad ag breathnú ar a chéile amú agus Philip Burgess a bhfuil an ceann sin agus an ceann sin curtha amú. So fanann an scór, cúilín amháin ag Liatroim, gan scór ar bith ag Longfort. Poc amach, beidh amach ar an taobhlíne agus poc sleasa nó poc taobhlíne a bheas ann. Do Longfort, tógfaidh Evan Tully ceann seo. Evan Tully. Is isteach sa spás ag Evan Tully go deas an-ghar don taobhlíne arís goite amach do imreoir Longfoirt amach ar an taobhlíne agus deir muintir Longfoirt go le Ó Péiní, deir an maor go le Cill Dara ach go le Liatroim ach tá fear Chill Dara cosúil leis ag rá go le Longfort an ceann seo agus tá an maor théis a intinn a athrú anois. Sliotar bailithe amú ag Colsey. Tá sliotar caite isteach so, tá péire caite isteach, déan an ceann anois agus anois. Buille taobhlíne eile anseo ag Longfort. Agus sé Cathal Mullane a thógfas an ceann seo. Buailte trasna ceann an-mhaith ó Chathal Mullane ach tá sí líon istigh ansin agus glanta amach ag an leathchúlaí láir, Martin Feeney. Agus seo chugainn amach le Liatroim. Glanta suas ag Joe Murray, suas i dtreo a chuid tosaithe. Seo chugainn amach Canning arís, Colm Canning, tá an camán caillte aige. Tá sé an camán a phiocadh suas, tá an sliotar é féin caillte anois aige. Tá dianchoimhlint amuigh ansin, tá sliotar goite amach ar an taobhlíne uair amháin eile, sin an tríú huair le dhá nóiméad anuas agus buille taobhlíne atá ann do Longfort. Martin Farrell a dhul anonn ag tógáil an chinn seo. Éiríonn tagtha amach anseo. Tá breathnú go hálainn ar fad Páirc an Chrócaigh mar a bhíonns go hiondúil. Seo chugainn an buille. Dul amach suas i dtreo chun tosaigh ach fear as Liatroim atá ann leis féin, gan éinne thimpeall air, é blocáilte, faighte ar ais arís aige. Imíonn sé siar ansin agus seo chugainn Liatroim anois, b'fhéidir go bhfuil seans acu anseo, cinnte acu an seilbh a choinneáil, tá sí tugtha suas ag Reuben Murray. Reuben Murray ag corcáil ach ní théann sí an-fhada. Tá sí ag teacht amach léi agus tá ag iarraidh a fháil ansin, tá an lánchúlaí ach tá cinnte ní phiocadh suas, Conor Hackett. Níl sí tugtha suas aige, tá sí ag an lántosach. Buailte isteach ansin ag David Buckley, cé go bhfuil an ceann sin, sin an dara ceann curtha amú ag Longfort. Buille amach sciobtha tógtha, tá Conor Hackett ina sliotar, sliotar aige agus glanann sé síos i dtreo a chuid tosaithe. Briste anuas ansin, faighte ar ais anseo ag Ciarán McNally. Glanta amach ag Longfort, pas deas suas go lár na páirce ansin. Buille saor atá ann, tá feall déanta ar Ronan Courtney agus tá buille saor ag Longfort díreach i lár na páirce. Agus tá an fear eile de slat ag Longfort sínte ar a rinn, ach beidh sé ceart go leor. Roinn beag physio agus tá sé ceart go leor. Buille saor ag Longfort mar sin díreach i lár na páirce agus arís sé Reuben Murray a thógfas an ceann sin. Tá timpeall troigh go leith, b'fhéidir dhá throigh goitse aige. Maith muid uaidh. Seo chugainn Reuben, tá sé in ann an chéad scór a fháil go Longfort agus na foirne a chur. Sé nóiméad caite. Reuben ag cromadh. Reuben ag piocadh agus ag bualadh. Nó sí cineál imithe ó chamán ag sé an tríú ceann curtha amú ag Longfort an tráthnóna seo. B'fhéidir ar an na seansanna acu ach is curtha amú acu. Clement Cunniffe. Lánchúlaí ag teacht amach. Blocáilte go seo chugainn anois. Gavin O'Hagan. Caillte ansin ag Cook is glanta ag Martin Farrell. Síos i dtreo chun tosaigh é féin. Cé a an ceann seo? Tugtha suas is trasna, ó an-phas trasna na páirce ansin ó Maitiú Ó Dónaill. Seans anseo Ag Paddy Lynam, buailte aige siúd go hard, tá na foirne ar comhscór. Rinne Maitiú O'Donoghue é sin go hálainn ar fad, pas iontach ar fad trasna go dtí Paddy Lynam agus pointe gleoite. Mar sin, théis 7 nóiméad go leith, na foirne ar comhscór, pointe an taobh, seo chugainn Liatroim arís. Tá ar an taobh eile den pháirc anois, ach tá an dímharcáil déanta ansin ar Paul Mulligan. Imithe siar go dtí James McNabola, isteach i dtreo an chúil, cé a gheofas í? Istigh ann tá an lánchúlaí agus í Seán Lancaster ag tíocht amach. Buailte amach ag Seán. Amach ar lár na páirce, ag dul ina treo anois tá Paddy Mulligan. Paul Mulligan, Paddy Mulligan ag imirt sacar. Tá ansin curtha amú ag Paul Mulligan agus ar fóraoil. Poc amach go Johnny Maher. An Johnny fada. Cosaint go maith Liatroim ansin, pas isteach sa spás ach ní fhéadfaidh sin amach thar bharr mar tá Evan Tully ansin do Longfort. Evan Tully teacht amach, pas tugtha ag Evan Tully. Pasta go hálainn ansin, tá Michael McCahey ach tá an sliotar caillte aige agus seo chugainn Liatroim uair amháin eile, McCahey ag dul ina treo arís. Baineann sé ceann beag isteach sa spás ansin ach tá déanta go maith ag na cúlaithe, lánchúlaí, Conor Hackett ag teacht amach, pas tugtha amach aige go dtí Philip Burgess. Buailte suas aige siúd i dtreo a chuid tosaithe, istigh anuas uair amháin eile agus déanta go maith thiar ansin ag James Connell. Leathchúlaí, leathchúlaí láir a dhul amach. Cuireann an go feall déanta air ach deir a réiteoir nach bhfuil. Seo chugainn amach le Longfort. Feall déanta ar Evan Tully. Buille saor go Longfort. Thiar ina leath féin na pháirce. Leathchúlaí láir, Martin Farrell a thógfas í seo. Imíonn sa chuid iomána thíos Luimneach leis an gCarraig Dhubh. Thíos ansin. Léigh ceann sé a bhualadh. Bíonn sé ceann mór ard suas i dtreo a chuid tosaí agus na cúlaí, cé a gheofas í seo? Sí briste anuas ag aon le beirt as Liatroim ansin agus Seo chugainn amach iad, leathchúlaí láir Martin Feeney. Glanann Feeney suas i dtreo na tosaithe. Ana-ghabháil san aer ar fad ansin ag James McNaughton ach tá an bualadh, tá sé ar an talamh, tá an liathróid sroichte ar ais arís aige. Droch-cheann isteach sa spás ansin agus glanta amach anseo ag James Connell. James Connell agus sin os ansin a bhfuil a réiteoir ag rá go bhfuil buille saor isteach anseo do Longfort agus tá agus seans ag Longfort a dhul chun cinn den chéad uair sa gcluiche. Agus Reuben Murray a thógfas an buille saor. Ní cheart go mbeadh aon stró ar an gceann seo ar an dtrasnán. Tá díreach taobh amuigh den chiorcal mór atá ar an bpáirc ó thaobh cúrsaí peile dhe. Ní chúireann sé san iománaíocht, dar ndóigh. Seo chugainn é. Buailte go hard aige, buailte go cruinn aige agus tá an Longfort ar ais chun cinn. 2 phointe in aghaidh ceann. Poc amach buailte ag an gcúl báire. Briste anuas ansin, fear faighte ag fear. Buailte go le do rogha Cathal Mullany isteach sa spás ansin ach tá Ochtas Liatroim ann agus glanann siad amach an ceann seo. Cé nach bhfuil an glanadh iontach ach tá seans fós acu. Amach go dtí fear lár páirce. Buailte ag Philip Burgess. Cé bhfuil an ceann sin? Ana-scór. Ana-scór. Díreach ar lár na páirce ag dul foirne Cornamona. Seo poc amach arís do Johnny Maher. Briste anuas ansin. Tugtha suas go seo chugainn Longfort an seans b'fhéidir istigh anseo ag Joe Rabbitte. Buailte ag Rabbitte, buailte go hard agus tá Longfort ar ais chun arís. 3 chúilín in aghaidh 2. An pas tugtha go sciobtha amach anseo agus é Paul Linehan. Ó cá sé Paul Linehan agus thug sé fáilte anseo ag Michael Mulcahy. Michael Mulcahy ag dul isteach ar seans a scór go hard sé amú ar amú fóiréil chas sí an soicind deireadh agus amú. Buille amach tugtha ag gcúl báire. An taobh eile den pháirc anois, Longfort ag tíocht arís ach tá an sliotar caillte ansin acu, faighte ar ais ag fear Liatroma, imíonn sé siar í. Isteach i dtreo na tosaithe, fear le Shane Doering á mharcáil. Seans anseo aige mar anois í pioctha suas, tá sí pioctha suas aige, an pas isteach sa spás, bhfuil seans ar chúl i mbéal an chúil. Go híseal, ana-shábháil ag an gcúl báire. Ó, ana-shábháil ansin ó Paul Mulligan agus glanann Liatroim, glanann Longfort amach an ceann seo agus seo chugainn Mícheál Mulcahy. Mícheál Mulcahy agus an sliotar aige. Glanann Mícheál Mulcahy síos i dtreo duine eile de na tosaithe. Ach í bhfuil siar á piocadh suas go Liatroim ansin tá Martin Feeney. Martin Feeney scaoileann sliotar isteach sa spás. Gar don taobh líne. Coinnithe istigh ag an bhfear a riail an cúl agus déanamh sábháilte. Sin é Paul Mulligan agus seo chugainn anois Cathal Mullane. Ceann trasna na páirce Cathal Mullane go dtí leathchúlaí láir. Imríonn sé sin siar í go dtí Ciarán McNally, McNally anonn ach bhuail sí tite thall ansin ó Johnny Casey ach tá sí Johnny Casey i dtrioblóid. An sliotar caillte aige, tá sé ag troid i gcónaí. Peter Lynch í pioctha suas thall ansin ag an bhfear lár páirce, Paddy Lynam. Agus céard a dhéanann sé siúd? Scaoileann sé ceann mór fada isteach, isteach sa mbéal an chúil, ceann an-chontúirteach le seacht istigh. Níl, tá sí isteach ansin, tá Ronan Courtney agus isteach, ó, níl, níl a raibh sí istigh. Níl sí istigh go fóill, tá sí glanta nó beidh sí glanta ag Liatroim agus glanta amach ansin ag Philip Burgess. Philip Burgess a ní go hálainn ansin ag Danny Keane. An ceann sin curtha amú ag Danny Keane. So, is 14 nóiméad, Longfort 3 chúilín, Liatroim 2 chúilín. Scóranna thar a bheith deacair a fháil agus scóráil íseal. Buille amach tógtha ag Johnny Maher. Ní go hálainn thiar ansin ag Niall Crowe agus eisean ag iarraidh theacht amach agus é gaibhte amach ar an taobh líne le ní raibh feall déanta. Deir an réiteoir nach raibh. So is buille taobh líne atá ann do Longfort. Cathal Mullane a thabharfas í. Cathal Mullane ag socrú an tsliotair. Buailte trasna anseo aige go dtí fear atá leis féin. Fear a bheas. Níl sé an pas amach arís anseo. Pas isteach sa spás ach tá sé an-fhada agus thiar ansin a chuir sé isteach sí fáilte an chúl seo chun an Cathal Mullane. Seans ar scór aige. Ó, buailte go dona aige. Ó, sí sin amach ar fóraoil an ngutha. Ó, tá sí. Ó, bhuel, tá sí coinnithe istigh ach ní dóigh liom go raibh. Is dóigh liom go raibh sí imithe amach ach Seo chugainn Longfort arís, seans ar scór anseo, buailte go hard isteach i mbéal an chúil, an ceann sin amú agus anois tá sí ar fóraoil. So 3 phointe in aghaidh 2, Longfort chun cinn. Ceathrú uaire go leith caite. Pas gearr chuig Conor Hackett. Conor Hackett trasna go dtí Paul Linehan. Linehan á scaoileadh suas i dtreo chun tosaigh ar an taobh líne, buailte amach ar an taobh líne agus buille taobh líne atá ann arís do Longfort. Evan Tully agus an buille taobh líne seo. Níor sí mhadach sí ar fhéin. Cathal Mullane ag bualadh suas anseo an tosaí ansin. Níl go hálainn ar fad ag Pierce Kinney agus glanann Pierce Kinney suas i dtreo chun tosaigh ach níl ann ach fear amháin. Agus luas í agus glanann Longfort amach an ceann seo chomh maith céanna. Pas an-mhaith i dtreo na tosaí anseo agus seo chugainn an fear glas las, Ronan Courtney. Seans ar scór aige, buailte go hard aige, buailte ar chlé aige. Scór an-deas ó Ronan Courtney agus tá an bearna is mó a bhí eatarthu fós an 2 phointe eatarthu anois. Buille amach tógtha ag Clement Cunniffe. Seo chugainn Longfort arís i amuigh i lár na páirce. Tugtha suas ag fear Liatroma. Isteach i dtreo na dtosaí uair amháin eile, isteach i dtreo an lántosaí níl go hálainn ansin, bhfuil sé sin buailte ar an trasnán? Tá! Bhí cúilín an-mhaith faighte ansin ag Danny Keane. Danny Keane as Cora Droma Rúisc. An-phoc amach buailte ansin ag Johnny Maher ach níor éirigh leis an bhfear a cuireadh chuige í a fháil ach bhí fear Liatroma arís. Tá sé sin in ann tada a dhéanamh leis seo, buailte isteach isteach ansin, seo chugainn Liatroim ag dul ar an ionsaí, an bhfuil fáil déanta, an bhfuil na buntáiste is dóigh liom, an bhfuil na buntáiste ann agus tá buille saor ag Liatroim. Seans ag na foirne a chur ar comhscór arís. An lántosach sin é Colm Canning a thógfas í seo. Díreach istigh den líne 45. Díreach amach ar aghaidh na gcuaillí. Ba cheart an ní cheart go mbeadh aon stró ar na foirne a chur ar comhscór leis an leis an bpointe saor seo. Buailte go hard aige agus buailte go cruinn aige so táimid ar ais cothrom arís. Ceithre phointe taobh. Buille amach buailte ag an gcúl báire. An-cheann ó Joe suas i dtreo an tosaí ach seo chugainn Liatroim. Feabhas go léir a chéile. Buille isteach sa spás ansin. Tá an an-chontúirt acu. Rufus istigh tá Danny Keane istigh. Ní éiríonn leis í a fháil an chéad bhabhta. Sí ag go fóill. An-chontúirt dearg istigh anseo. Céard a dhéanann sé trasna an chúil? Ó tá seans b'fhéidir ar chúl istigh anseo. Bhfuil puc éicint anseo? Níl. Tá an réiteoir nach bhfuil. Ó ní thaitníonn sin le muintir Liatroim ach tá sí glanta go fóill. Ó hé seo. Ó sábháilte arís. Riail an lántosach Colm Canning cúl ach cá bhfuil na cúlaithe agus a gcúl báirí sin agus tá an sliotar ag Cathal Mullane. Cathal Mullane, ní fhéadfaidh sí lán an-mhaith. Sí ar ais aige agus glanann sé anois í. Tugtha suas ag an leathchúlaí láir, Martin Feeney. Liatroim ar an ionsaí uair amháin eile. Pas gleoite isteach sa spás ach ní éiríonn leis í phiocadh suas don chéad uair. Tá sé ina throid fíochmhar ansin, ag iarraidh an sliotar a phiocadh. Bhí pioctha ag fear Liatroma. Is an fear atá i gceist ansin ná Kevin Clerkin. Isteach sa spás a chuireann sé agus seo chugainn Philip Burgess. Dul isteach seans ar scór. Pointe gnóthaithe ag Philip Burgess. Tá Liatroim ar ais chun cinn. Rinne sé sin go maith. D'fhéadfadh sé a dhul píosa eile b'fhéidir agus cúl a thriail ach sé sásta lena phointe. So mar sin, agus 20 nóiméad caite, tá Liatroim ar chúig chúilín, Longfort ar cheithre chúilín. Má chríochnaíonn siad ar comhscór, ar ndóigh, beidh am breise ann agus ina dhiaidh sin, feicfidh muid linn. Ina dhiaidh, is dóigh. Buille amach tógtha, seo chugainn Longfort arís. Evan Tully. Buailte isteach ansin ag Micheál Mulcahy. Béal an chúil, an bhfuil seans istigh anseo? An bhfuil seans ar chúl b'fhéidir ar go hard go cruinn thar an dtrasnán Maitiú O'Donoghue leis an bpointe sin táimid cothrom arís. Táimid Cunniffe arís. Ceann gairid amach go dtí Martin Feeney. Martin Feeney á glanadh suas. Amach ar an taobhlíne a théann sí. Theangaigh sí le fear Longfoirt is dóigh liom, Ciarán McNally, agus buille taobhlíne atá ann do Liatroim. Caithfidh Colm Canning a dhul ar ais go dtí an áit a raibh an maor ba cheart í a thógáil as agus tá Colm Canning ag socrú sliotar ar chrocáinín beag atá déanta aige féin. Féach ar an Colm Canning. Ó, níl sí buailte rómhaith ach b'fhéidir go n-oibreoidh sí amach maith go leor mar sin féin. Philip Burgess a dhul ina treo arís, an fear lár páirce. Triailfidh sé pointe, buailte go hard aige, cé chuaigh an ceann sin amú ar forlíne atá an ceann sin. So, buille amach eile do Johnny Marr. Íseal fan na talún ansin. Ina treo tá Rónán Courtney. Seans ag Rónán isteach go dtí an lántosach. An éireoidh leis í a phiocadh suas? Ní éiríonn. Micheál Mulcahy. Micheál Mulcahy ansin. Amach a théann sé leis an gceann sin. Seans ar scór anseo b'fhéidir ag Maitiú O'Donoghue. Go hard, go cruinn thar an dtrasnán agus arís tá Longfort leis an gcúilín seo chun cinn. Sé in aghaidh 5. Cunniffe go dtí Hackett. Ar ais go dtí Cunniffe. Cúl báire á bualadh suas i dtreo na dtosaithe. Liatroim ag dul ina treo. Seans ar scór. An-bhlocáil ar fad déanta ansin agus an-obair déanta ag James Connell ansin ar Paul Mulligan. Agus chun ceann sin amach le buille 65 méadar. Ar ndóigh ar spáint cén áit a dtáinig sí, cén áit a dtógtar í. Buille 65. Anois tá an lántosach Colm Canning tagtha amach le í seo a thógáil. Tá an lá thar a bheith meirbh ar fad agus tá, mar a fheiceanns tú, buidéil uisce go leor á gcaitheamh isteach ag na himreoirí. Leanfaidh muid den imirt agus Colm Canning leis an mbuille 65. Gabhann sí go maith seo ar aon nós, tá sí go hard agus thar an dtrasnán agus uair amháin eile tá muid ar ais cothrom théis 13 nóiméad agus go leith. Sé phointe Longfort, sé phointe Liatroim, níl tada á scarúint. Go amach buailte ag Johnny Marr arís. Is i dtreo go tosaithe. Liatroim ag déanamh go maith ansin le leathchúlaí láir thiar ansin, Martin Feeney. Tá faighte ar ais anseo ag Evan Tully. Bhfuil Evan Tully níl a deir an réiteoir. Seo chugainn anois i lár na páirce an lántosach David Buckley. Go híseal a chuireann David Buckley isteach í ach níl ann ach beirt as Liatroim agus í pioctha suas ag duine acu sin agus glanann seisean amach go deas í go dtí Colm Canning. Ó, blocáil iontach ansin ag Canning ag Evan Tully ach tá sí ar ais le Canning uair amháin eile. Tá sí tite uaidh agus faighte ag Evan Tully. Pas beag deas isteach sa spás anseo go dtí Martin O'Donoghue. Ó, go hard O'Donoghue thar an dtrasnán. Thar a chúilín ag Matthew O'Donoghue. Longfort ar ais chun cinn. Buille amach, tá sí ard, ard, níl sí an-fhada b'fhéidir. Bhíodh seo briste anuas. Beirt a dhul ina treo, Cinnte Delaney pioctha suas, sí pioctha suas mar sin féin ag Paddy Lynam agus tá Paddy Lynam ar an talamh is bhfuil cárta de chineál eicínt le spáint anseo ag an réiteoir. Mar an aon nós leis an chaint an lántosach sin é Colm Canning. Cárta buí faighte ag Colm Canning agus tá Lynam ceart go leor is dóigh. Tá. Go leis go fóilleach air agus buille saor ag Longfort. Nuair a bheas chuile shórt ar ais ina cheart agus imreoirí ceart go leor. Anois. Cé a thógfas an ceann seo? Leathchúlaí láir Martin Farrell a thógfas í. Sí i bhfad amach. Níos faide amach anois mar b'éigean dó dul siar troigh. Martin Farrell. Fear a imríonns cuid iomána thíos i Luimneach. Seo chugainne. An-ard go deo. Cé chaoi bhfuil sé? Sin ard-scór ar fad. Ard-scór ar fad. I bhfad amach sa bpáirc ansin Martin Farrell agus tá 2 chúilín idir na foirne arís. Clement Cunniffe. Ceann íseal ó Clement amach go dtí Pierce Kinney. Ceann fada ó Kinney síos i dtreo tosaithe. Dtí an chailín cráite istigh ansin. An-ghar don taobhlíne, gaibhte amach ar an taobhlíne. Agus tá sí imithe amach go fhear Longfoirt is cosúil. Agus buille taobhlíne atá ann go Liatroim. Gavin O'Hagan, tugtaí go sciobtha ag Gavin ach tá sí faighte ar ais aige féin arís bhuel. Triailfidh sé pointe. Ó, má tá sí ann! Ó, má tá sí ann! Bhfuil sí ann? Tá sí ann! Tá sin ardphointe ar fad. Ardphointe ag Gavin O'Hagan ansin do Liatroim. Agus an bhearna ar ais go dtí cúilín amháin, 3 nóiméad idir muid féin agus leath am. Níos mó lár na páirce, Paddy Paul Mulligan. Paul Mulligan ar ais go dtí Burgess. Go híseal ó Burgess isteach sa spás ansin. Is dúirt sé sin rófhada don lántosach. Níl. Sa coinní istigh anseo agus glanta amach ag Longfort. An-ghar don taobhlíne, pioctha suas go deas ag Cathal Mullane. Trasna páirce ansin le theacht anois ag Stephen Goldrick. Stephen Goldrick go Liatroim ar dul isteach, pas gleoite tugtha aige isteach anseo go dtí James. James ag dul isteach an seans aige b'fhéidir bualadh béal a chóir. Seans aige go mbeadh go híseal. Cúl báire a sábháil ansin níor éirigh leis teagmháil cheart a dhéanamh léi. Agus bhuel d'fhéadfadh 2 chúl a bheith ag Liatroim ach níor éirigh leo na seansanna a thógáil agus tá an sliotar ar ais arís acu. Ceann mór ard isteach i dtreo an chúil. Cé a gheofas í seo? An treo seans ar chúl fós. Anois arís an cúl báire. Sábháilte ag an gcúl báire Johnny Maher agus sin é an dara sábháilt i ndiaidh a chéile déanta aige. Sliotar amach dtí Johnny Casey. An-ghar don taobhlíne go taobh thall den pháirc ach déanta go maith ansin ag na cosantóirí agus déanta thar cionn ar fad acu i ndáiríre agus í sliotar acu le glanadh suas. Glanta suas arís i dtreo na tosaithe. Amach le fháil tá Danny Keane. Tá sin Danny Keane. Triailfidh Danny Keane pointe as sin. Tá sí imithe amú agus ar fóraoil. So fanann muid mar atá. 8 7, Longfort, cúilín amháin chun cinn. Buille amach ó Johnny Maher. Fear a imríonns iomáint le Crócaigh Chill na Coda. Tá Longfort ag dul ar an ionsaí arís. Bhfuil seans acu an bhfuil ar scór an fear lár páirce Patrick Lynam. Tá an réiteoir ag rá go bhfuil feall déanta istigh ansin air agus go bhfuil buille saor ag Longfort. Fear Chill Dara an réiteoir, Cathal Conor Daly. Buille saor atá ann go Longfort. Díreach idir 4-5 agus líne 65 agus Reuben Murray a thógfas í seo. Reuben Murray réitithe le an ceann seo a bhualadh. Tá stíl aisteach ag Reuben, bíonn sé i bhfad á shocrú féin sula mbuaileann sé an sliotar. chugainn anois é. Bhuel sé cé go bhfuil an ceann sin, tá sí thar an dtrasnán an bhfuil níl, tá sí amú ar fóraoil. Fóraoil go deimhin. Is dóigh go mbeidh nóiméad ann breise ann, nó b'fhéidir thart ar nóiméad is dócha. Tá mé ag teannadh leis sin. Agus tá tú ag ar ais ag na cúlaithe ag Longfort agus glanann siad an liathróid síos i dtreo na dtosaithe. Iad ag dul ina dtreo, an lánchúlaí ag teacht amach, an lántosach le fáil, David Buckley. Níl sí glanta ag Liatroim go fóill, sí ar ais anseo uair amháin eile agus í tugtha suas ag Joe Rabbitte. Joe Rabbitte agus í fáilte agus glanta amach ag Pearse Kenny. Níl sé sin anonn ar an taobh thall go Pháircí agus seo chugainn seo chugainn Liatroim anois, Kevin Clerkin a dhul isteach, tá sí bainte ag Kevin Clerkin. Ach níl sí glanta go fóill. Leathchúlaí láir, Martin Farrell, glanann Martin Farrell amach í. Dul ar an taobh eile den pháirc anois, má fhaigheann na hoibrí focas ó. Paddy Lynn an ainm, buailte ag Paddy Lynn, síos ansin i dtreo na dtosaíocht, níl éinne ann. Tugtha suas ag an leathchúlaí láir, Feeney á glanadh. B'fhéidir go bhfuil seans ag Liatroim ar cheann eile anseo. Tá sí buailte ag Philip Burgess. Cé acu a bhfuil an ceann sin? Tá sí thar an trasnán. An-chúilín ón taobh thall. An-chúilín ó thaobh Ardán Uí Chíosóg ansin. Agus is dóigh liom gur gearr go b'in sin. Tá nóiméad agus 16 soicind imithe ag an réiteoir. B'fhéidir go n-imreoidh sé cúpla soicind eile. Beidh imirt amháin eile is dóigh. Sliotar gaibhte amach anseo, na foirne ar comhscór, 8 gcúilín an taobh. Pas tugtha isteach anseo agus seans b'fhéidir ag Longfort. Anseo, buailte isteach sa spás so níor éirigh le Cathal Mullaney phiocadh suas den chéad den chéad uair agus tá an sliotar ar ais le Liatroim. Iadsan a ghoil amach anois ag iarraidh a fháil ach tá na cúlaithe ró-láidir ar fad. Pas síos ansin ach níl an aimsiú iontach ná an piocadh suas iontach ach oiread ach tá sí pioctha ag Gavin O'Hagan. Siar a théann sé. Ó 35 nóiméad atá anseo ar an sreafán nach bhfuil atá caillte. Seans b'fhéidir ag Liatroim ar scór, buailte go hard, an-scór! Colm Canning, tusa imeartha sách dúil fós inniu agus an-chúilín ar fad. Tá Ronan Courtney, fear an dara slat, imithe den pháirc agus Eamon Allen, Fear eile a imríonns le Crocaigh Chill Mochuda tugtha isteach ag Longfort. Mar sin, tá Liatroim ar 9 gcúilín agus Longfort ar 8 gcúilín. 35 nóiméad atá ann, sin a fhágfas go bhfuil 11 nóiméad go leith eile fanta fós sa gcluiche seo. Seo chugainn Liatroim arís. Sliotar suas i dtreo na dtosaithe. An fear a fuair an pointe seo arís é, Colm Canning. Triailfidh sé ceann eile, buailte ag Canning go hard, go cruinn, an dara cúilín as a chéile do Colm Canning agus tá Liatroim buailte isteach. Bhuel, cheap mé go raibh sí ann. Tá sí ann. Bhí an maor nó an maor taobh an chúil ansin mall go maith ag cur suas an bhratach bán ach bhí sé is go le feiceáil anseo go raibh sí thar an trasnán. So mar sin tá Liatroim dhá chúilín chun cinn. Johnny Maher. Faighte anseo ag Mullane. Húcáilte. Bhí sé ar ais. Bhí sé ar ais ag Mullane. Siar a bhíonn sé. Níl sí an-fhada siar. Sí mór. Tá sí faighte ar ais ag Liatroim arís agus seo chugainn Paul Mulligan. Paul Mulligan. Faighte amach ar an taobhlíne. Buille taobhlíne atá ann do Longfort sa babhta seo. Evan Tully thógtha sí siar a théann sé sin sliotar thógtha sí fáilte acu praiseach scaoilte acu faoi sin. Agus buille taobhlíne atá ann, buailte go sciobtha ag Liatroim, seans ar scór eile a bhfuil ag Liatroim ach sin drochimirt ach níl sí glanta go fóill is go hiomlán fós anseo ag aon imreoir acu. Fear ag tíocht amach anois, dóigh liom gurb é Evan Tully é. Buailte fán talamh suas anseo aige, beirt ar ina treo. Beirt as Liatroim, duine as Longfort, pas trasna na páirce ach ar an anonn á hiarraidh ansin tá Joe Murray. Tugtha ag Joe Murray ar ais anseo go dtí Philip Burgess. Burgess ag casadh. Bhuail sé an sliotar isteach sa spás ansin. Agus a dhul na 30 Cathal Canning, seans ar scór ag Canning. Buailte ag Canning, luaigh á sé curtha amú. An ceann sin curtha amú. Bhí ana-sheans aige, b'fhéidir go raibh an iomarca deifir air ach chuir sé an ceann sin amú. So, tá muid ag teannadh leis an nóiméad amháin breise a bhéas leis. 34-7, so nóiméad eile fanta sa leath seo. 10 gcúilín in aghaidh 8. Liatroim chun cinn. Seo chugainn Longfort ag iarraidh crot eile a chur ar scór. Tá buille saor isteach ansin. Feall déanta ar Longfort agus chuir sé gualainn isteach sa gcliabhrach is dóigh liom, rud nach bhfuil ceadaithe. Agus an bhfuil cárta anseo? Níl. Nó bhfuil? Níl an chárta ann ach tá buille saor ag Longfort agus tá seans acu a dhul ar ais suas go cúilín amháin roimh leath ama do Liatroim sa gcluiche seo. Siod é cluiche ceannais Lory Meagher ar TG4 ar YouTube. Cluiche seo á sruthú mar tá go leor cluichí eile, Comórtas Peile na Gaeltachta agus cluichí eile fud na tíre inniu ag Nemeton agus TG4. Agus seo chugainn Paddy Lynn. Paddy Lynam. Buailte aige agus tá sí buailte go hard ag Paddy Lynam ach tá sí curtha amú aige. Ar fóraoil ar an gceann sin so fanann an scór 10 gcúilín in aghaidh 8 agus is dóigh liom gurb é an imirt deireanach agus sé agus Liatroim chun cinn ag leath ama 0-10 in aghaidh 0-8. Níl tada idir na foirne i ndáiríre agus feicfimid linn sa dara leath. Mar sin, Páirc an Chrócaigh agus leath ama cluiche ceannais Lory Meagher, Longfort ar 8 bpointe ach Liatroim chun cinn le dhá chúilín, 10 bpointe acu siúd. Beidh muid ar ais i gcomhair an dara leath. Titim ansin, briste anuas, faighte ar ais ag fear Liatroim ag iarraidh dul isteach, an pas tugtha isteach ansin go dtí Rick McNamara, seans ar scór agus céad scór! James Mac an Pháirc ansin ó Mhaitiú Ó Dónaill, seans anseo Ag Paddy Lynam, buailte aige siúd go hard, tá na foirne ar scór. Tá seans fós acu, amach go dtí fear lár páirce, buailte ag Philip Burgess, cé chuige an sin, an-scór, an-scór, díreach ó lár. Tiocfaidh suas go seo chugainn Longfort an seans b'fhéidir istigh anseo ag Joe Rabbitte, buailte ag Rabbitte, buailte go hard agus tá Isteach sa spás, an bhfuil seans ar chúl i mbéal an chúil? Go híseal, ana-shábháil ag an gcúl báire. Ó, ana-shábháil ansin ó Paul Mullen. Isteach ansin tá Ronan Courtney agus isteach, ó, níl, beag mar Joe na dtosaí uair amháin eile isteach i dtreo an lántosaí níl go hálainn ansin, bhfuil sé sin buailte ar an trasnán? Tá! Bhí cúilín an-mhaith faighte ansin ag Danny Kevin Clerkin. Isteach sa spás a chuireann sé go seo chugainn Philip Burgess. Dul isteach seans ar scór. Pointe gleoite ag Philip Burgess. Tá Liatroim aige féin arís an bhfuil? Triail sé pointe. Ó má tá sí ann. Ó má tá sí ann. An bhfuil sí ann? Tá sí ann. Tá sin ardphointe ar fad. Cé a gheobhas í seo? An bhfuil seans ar chúl fós? Arís na cúl báire. Sábháilte ag an gcúl báire Johnny Maher. Bainistíocht an dá fhoireann ag déanamh a mbealach trasna na páirce. Mórán deifir orthu, le bheith fírinneach. Éirí deacair milleán a thabhairt dóibh. Réiteoir réitithe le haghaidh tús a chur leis, Mícheál Mulcahy tagtha amach go lár na páirce do Longfort. Babhta seo. Caithfidh an réiteoir fanacht go mbeidh chuile dhuine glanta den pháirc agus níl aon deifir ar aon imirceoir. Anois tá an sliotar caite isteach. Tús curtha leis an dara leath. Is feicimid céard a tharlós. Longfort ag iarraidh dul ar an ionsaí. Tá an t-ionsaí sin ag Cathal Mullane. Isteach i dtreo na dtosaithe sin. Tá sé ina throid istigh ansin. Cinnte ar aon phiocadh suas. Seans b'fhéidir amach anseo. Thug sí sí fáilte ag Longfort. Ní éireoidh leo í a fháil ar ais. Seo chugainn iad. Bhfuil seans tá sí tite arís. Bhuel, an lámh ach tá sí tugtha suas anseo. B'fhéidir go bhfuil seans istigh i mbéal an chúil. B'fhéidir seans ach ó! Íseal! Ó! Sí curtha amú agus ar fóraoil. Bhí seans acu. Ach ní thug siad an cúl agus sin mar a tharla. Chéad bhuille amach mar sin ag Clement Cunniffe. Tá tar ais anseo ag Longfort arís. Leathchúlaí láir á bualadh suas Martin Farrell. Thall ar an taobh thall anois Evan Tully. Triail Evan ceann mór fada isteach i mbéal an chúil. Thiar istigh ansin tá Reuben Murray. Ní éiríonn leis í a fháil an chéad uair agus imíonn sé amach í sa spás. Cliste go maith ansin. Bhí faighte ag Mícheál Mulcahy. Seans ag Mícheál b'fhéidir ar an scór. Má éiríonn leis í a choinneáil ar a chamán. Sí caillte aige. Tá sí coinnithe. Tá sé coinnithe ansin ach níl sí glanta go fóill. Ó, glanta go hálainn agus seo chugainn Liatroim anois agus glanta suas ansin ag Joe Murray. Suas sa spás. Gar don líne cúil ach cé atá ag troid ar a son ach Danny Keane. Ní éiríonn le Danny í a fháil mar tá na cúlaithe ag teacht amach leis an gceann sin agus Johnny Casey a ghlanann sa cheann sin. Amach go lár na páirce, pioctha ag Paddy Lynam. Lynam trasna na páirce a chuireann seisean é, cé a gheofas í seo? Níl sí faighte ag éinne fós. Martin Feeney ag troid. Martin Feeney leathchúlaí láir atá ag Liatroim ag teacht amach. Pas tugtha aige amach go dtí Stephen Goldrick. Goldrick ar ais anseo anois go dtí Martin Feeney. Ceann mór ard ó Mhartin Feeney, ní bheidh aon stró ar an gcúl báire í sin a fháil. Ó na cúl báirí agus an sé pas an-deas amach go dtí Evan Tully atá thall ar an taobh thall le Shane Tully ar ais anseo go dtí Martin Farrell. Amach go dtí Tully arís. Obair chontúirteach. Tully tíocht tá sliotar faighte ag Tully. Cé go bhfaighidh sé ar ais í? Bhuel, tá an réiteoir ag rá rud eicínt. Tuigimid go gcaithfidh sé féin isteach an liathróid seo. Tá fáth leis mar tá Philip Burgess thíos anseo agus é gortaithe. Cóir leighis ag teastáil uaidh Philip Burgess, fear Liatroma. Tá sé lasrach ar am sin. Cóir leighis ag teastáil uaidh. Glúin is dóigh liom atá ar easú. B'fhéidir go mbeidh sé ceart go leor ach ní bheidh sé an-sásta. Sin í suas, yeah. Tá sé ceart go leor. So, caitheann an réiteoir isteach an sliotar. Ná caithfidh sé an pháirc a fhágáil is dócha. Caithfidh go mbeidh an imirt thart. Chéad imirt eile seo thart. Cinnte ar aon ní phiocadh suas. Cé chuige ar fear as Liatroim an trí buailte siar go dtí Joe Murray. Ceann mór ard isteach ó Joe Murray. Níl aon intinn é a phiocadh. Duine de mhuintir Liatroim a Longfoirt a ghlanann siad suas an sliotar. Beirt as Liatroim a dhul ina dtreo. Agus seo chugainn amach. Lánchúlaí. Hackett, Sáinní, cinnte ag dul in aon áit. Imíonn sé siar í. Go dtí an leathchúlaí láir, Martin Feeney. Tá sé sin goite amach ar an líne agus buille taobh líne atá ann go Longfort. Buille taobh líne go Longfort ar an taobh seo den pháirc agus Cathal Mullane a thógfas í seo. An lám sa chúltitir. Yep, tá sé socraithe aige. Ceann an-mhaith buailte isteach i mbéal an chúil aige, ceann an-chontúirteach b'fhéidir, ach sí faighte ag Éirinn ansin, ní faighte níl. Iarraidh a ghlanadh amach agus í pioctha suas go deas anseo ag Philip Burgess. Glanann seisean suas i dtreo tosaí, ba sá sa droim ansin agus feall déanta ar fhear Luimnigh, ar fhear, tá fonn Luimneach, ar fhear Liatroma, Danny Kane agus buille saor ag Liatroim agus tá Colm Canning ag dul anonn. Bhfuil sé in ann an bhearna is mó a chur idir na foirne a bhí eatarthu go dtí seo ar aon nós? 2 chúilín atá eatarthu. Má fhaigheann sé an ceann seo, beidh 3 chúilín ann agus ní raibh 3 chúilín eatarthu ó thús an chluiche. Joe Canning, fear cáiliúil, Colm Canning atá ar an bhfear seo. Colm Canning réitithe le an ceann seo a bhualadh. Buailte go hard ag Colm Canning, tá na maoir ag breathnú ar a chéile agus tá siad ag rá go bhfuil an ceann sin curtha amú agus ar fóraoil. Buille amach tógtha. Longfort iarrann Philip Burgess anseo, buailte ag Philip Burgess go Liatroim agus an ceann sin curtha amú mar céanna. Clement Cunniffe a bhuail an cúl báire ar an taobh eile. Sliotar ar ais anseo. Tá an an-chontúirteach isteach i mbéal an chúil ó Cunniffe ansin ag déanamh go maith agus seo chugainn amach cúl báire Liatroim agus déanta go maith aige thiar ansin gan aon dabht agus seo chugainn amach tá buille amháin eile anois agus an fear a bhfuil an sliotar aige bhfuil obair na gcapall déanta aige. Á, obair iontach ar fad déanta ansin ag Joe Murray agus seo chugainn anois James Mac Á, tá an liathróid caillte, tá caillte ag James Mac na Bóla. Buailte ar ais anseo go dtí Paul Mulligan, buailte ag Paul Mulligan, ceann contúirteach isteach i mbéal an chúil ach thiar ansin tá Evan Tully. Evan Tully agus in éineacht leis tá Seán Lancaster. Glanann Seán Lancaster amach í ach sí gním ag Philip Burgess. Go híseal ó Burgess. B'fhéidir go n-éireodh le James McNabola í phiocadh suas. Isteach anseo tá seans ar chúl. Bhí seans b'fhéidir ar phiocfadh Danny Keane suas an sliotar den chéad uair. Bhí seans ar chúl ach ghlan an cúl báire amach an ceann seo agus í glanta amach ag Johnny Marr. Agus i lár na páirce ansin cé gheofas í? An fáilte ag Longfort uair amháin eile. Buailte siar ansin ag Cathal Mullane. Ó Cathal Mullane isteach sa spás. Cé gheofas an ceann seo? An lántosach eile, David Buckley. Buckley ar ais, blocáilte agus sliotar anseo le piocadh suas ag Peter Kenny. Glanta ag Peter Kenny go dtí Joe Murray. Peter Kenny, Joe Murray, Joe Murray suas ag na tosaithe. An gar go taobh líne, agus sí coinnithe go deas ag Kevin Durkin. D'imigh sí ó láimh sa deireadh agus amach ar an taobh líne. Buille taobh líne mar sin go Longfort. Seo chugainn é. I leathchúlaí láir, sílim, Martin Farrell ag bualadh ceann an-mhaith. Buailte suas i dtreo na dtosaithe ansin, an lántosach David Buckley ag iarraidh a fháil. Ag iarraidh phiocadh suas, cinnte ar éinne í phiocadh. Tá deacracht acu í phiocadh, ach tá sí, bhfuil sí pioctha anseo? Níl. Joe Murray, bainte go Joe Murray agus troid agus á fáil. Tá Philip Burgess, tá Burgess ar an talamh, tá cic saor ag Burgess, nó buille saor ag Burgess, thiar ina leath féin go fáil. Anois, go dtiocfaidh Colm Canning amach le é seo do. Seán Tiernan tagtha isteach agus Maitiú O'Donoghue imithe go fóill. Seán Tiernan as Flipeadóirí Longfoirt. Buille saor ag Liatroim, Colm Canning. Thiar ina leath féin go pháirc. Seo chugainn é. Buailte an-an-ard aige. Tá na maoir ag breathnú ar an gceann sin. Tá is dóigh liom go bhfuil an ceann sin bailithe amú agus ar fóraoil atá. 10 gcúilín in aghaidh 8. Sin mar atá. Ní raibh aon scór fós ann sa dara leath. Creid é nó ná creid. An-ghabháil san aer thall ansin ag fear Longfoirt agus an bhfuil feall déanta air, an lántosach David Buckley, ah bhí feall déanta air a deir an maor agus tá seans ar an chéad scór a fheiceáil anois don dara leath agus tá 9 nóiméad caite. Buille saor. Leathchúlaí láir ag dul suas ag tógáil an chinn seo, sin é Martin Farrell. Díreach ar an stua mór, beagáinín taobh istigh den stua mór, ach níl aon stua mór sa gcluiche iománaíochta, ar ndóigh. Seans anois ag Farrell an bhearna a laghdú go dtí aon chúilín amháin. Ná déan aon iontas dá gcríochnódh sé seo ar chomhscór. Níl an réiteoir sásta fós, tá sé sásta anois. Sin é Martin Farrell. Cruinn thar an trasnán agus cúilín amháin idir na foirne. An chéad scór den dara leath théis 10 nóiméad agus Longfort anois ar 9 bpointe, Liatroim ar 10 bpointe. Buille amach tugtha cheana féin, Liatroim ag dul ar an ionsaí anois arís, suas i dtreo na dtosaithe. An t-éinne phioc ach dul siar ansin tá Johnny Casey. Glanann Johnny Casey amach í. Ar an taobhlíne, goite amach ar an taobhlíne agus is le Longfort an buille. Ó, deir an maor gur le Deir an maor gur le Liatroim atá ansin. Á, tá intinn athraithe arís aige ach tá an réiteoir é seo chun in iúl dó. Bhí sé le feiceáil é seo go mba le Longfort atá ansin. Seán Tiernan, sin an chéad uair a bhuail sé an sliotar, droch-cheann mar bhí faighte ar ais anseo ag Martin Feeney. Tugann sé an pas anonn anseo go dtí Burgess, Burgess ag taisteal. Burgess ag bualadh an peil isteach go dtí an lántosach, imithe amach ar an taobh thall den pháirc anois. Seans b'fhéidir ar scór buailte ag Paul Mulligan. Ach an bhfuil an ceann sin an-scór ag Paul Mulligan ón taobhlíne agus tá Liatroim an dá chúilín sin chun cinn arís. Johnny Marr, sa mbuille amach. Ceann mór fada, ard. Tite anuas ansin. Fear Luimnigh, fear Liatroim ag iarraidh sin, ach sí faighte ar ais anseo. Ag bá sí caillte go dona ansin ag Mícheál Mulcahy ar an réiteoir go bhfuil feall déanta ar fhear Liatroime agus tá buille saor eile ag Liatroim thiar ina leithéid na páirce. Tá Stephen Murray tugtha isteach ag Longfort agus Joe Rabbitte imithe den pháirc. Cúl báire tugtha amach ag Liatroim, Clement Cunniffe le an ceann seo a thógáil. Clement Cunniffe. Ba bhreá leis scór a fháil anseo, tá sé i bhfad amach. Seo chugainn é. Bhuel tá an-ard aige, tá sí, ní ghabhfaidh sí, níl sí sách fada ach tá sí isteach i mbéal an chúil ach tá triúr as Longfort ansin agus éireoidh leo í a ghlanadh. Glanta suas i dtreo na dtosaithe, uair amháin eile ansin. Pioctha suas don lántosach David Buckley. David Buckley, pas gleoite David Buckley go dtí Micheál Mulcahy. Mulcahy ag taisteal leis agus an pas tugtha ansin go gleoite aige. Buailte go hard ag Cathal Mullane. Cé acu a bhfuil an ceann sin? Ah, sin ardscór ag Cathal Mullane. Ardscór. Ní rug sé chor ar bith ach bhí sí ar a chamán agus thar an trasnán so tá muid ar ais i bhfoisceacht pointe amháin ar a chéile arís. 0 1 in aghaidh 0 10. Buille amach ó Clement Cunniffe arís. Tá faisean aige do chur an-ard go deo agus tá cur an-ard aige an t-am sin agus seo chugainn Longfort arís an fear a thug siad isteach, Seán Tiernan. Buailte suas sa spás ansin agus tá Reuben Murray goite isteach mar lántosach anois agus tá an sliotar sin ag Reuben Murray. Tugann sé an cor cam agus casann sé an cor gearr. Tugann sé pas trasna na páirce. Cé gheofas í? Tá sí faighte anseo agus seans b'fhéidir ag Paddy Lynam. Droch-cheann ó Phaddy Lynam buailte go dona aige. Ní raibh teora thimpeall air. Bhí seans ag an gceann seo chun ar an dtrasnán. So, buille amach a bheas ann go Clement Cunniffe. Pas deas curtha amach ansin aige go dtí Burgess. Philip Burgess isteach sa spás ach tá fear as Longfort thiar ansin leis féin ach níl éirithe leis greim a choinneáil ar an sliotar ach tá an lánchúlaí Seán Lancaster ann. Is obair déanta ag Seán Lancaster ach tá sí caillte acu agus seo chugainn Liatroim agus Paul Mulligan. Paul Mulligan go hard. Ah, sin an-scór ó Paul Mulligan. Fuair Paul Mulligan ceann ón taobh thall na páirce ar ball. le taobh seastán Uí Ógáin a fuair sé an ceann seo agus seastán Chíosóg a fuair sé an ceann roimhe sin so tá Paul théis é sin a dhéanamh. Dhá phointe bhreá ach tá an chontúirt anseo. Tá seans ar chúl ag Longfort go híseal. Ana-shábháil ag Maguire. Níl sí glanta ach tá sí glanta anois an líne go hálainn aige. Ana-shábháil. Tá Clement Cunniffe ach níl an chontúirt glanta go fóill. Tá an sliotar ag Longfort buailte isteach, an bhfuil an ceann sin ar an dtrasnán? Dóigh liom go bhfuil. Má tá sí thar an dtrasnán, Reuben Murray is dóigh liom, ach á, bhí ana-sheans ag David Buckley ach le bheith féaráilte rinne Clement Cunniffe dhá shábháilt iontacha i ndiaidh a chéile. Pointe amháin eatarthu arís. 0-12, 0-11, ceathrú uaire caite sa dara leath. Clement sásta go maith leis sin agus an buille sin tugtha amach aige. Seo chugainn Liatroim anois arís go dtí Philip Burgess. Philip Burgess ar an talamh agus tá buille saor ag Liatroim. Tá seans acu a dhul an dá chúilín seo chun cinn arís anois. Philip Burgess féin is dóigh a thógfas an ceann seo. Tá Philip Burgess á fágáil agus tá an lántosach is dóigh liom ag tíocht amach. Tá an lántosach ag tíocht amach le í seo a thógáil agus an lántosach atá acu ag Liatroim ná Colm Canning. Is Tony Bhearra. Réitigh le an ceann seo a thógáil. Buailte ag Canning, ó tá sí casta. Tá sí casta in aon áit, ní dheachaigh sí níos faide ná an lánchúlaí agus í pioctha suas ansin ag Evan Tully agus seo chugainn amach le Longfort anois agus d'éirigh leo an ceann sin a ghlanadh. Ceann mór, millteach ard, istigh i mbéal an chúil, ceann an-chontúirteach. Cúl! Buailte ag airneán na heangaí ansin agus, bhuel, níl mé in ann a rá leat cé a rinne é ach is dóigh liom gurb é Burgess, ní hé ach gurb é Reuben Murray a fuair í. Reuben Murray is dóigh liom, fuair an cúl agus anois tá an lasadh sa bharrach mar tá Longfort dhá chúilín chun cinn, 1-11 in aghaidh 0-12. Ana-chúl ar fad. An taobh eile den pháirc anois, tá Longfort ag teacht isteach sa gcluiche anois arís. Briste anuas mar sin féin ach níl sé glanta go huile is go hiomlán fós. Cathal Mullane ag troid iarraidh a fháil ach ní bhfaighidh sé í. Í buailte lena bhróg. Seo seo chugainn anois. Seans b'fhéidir ar scór. Buailte isteach ar Mícheál Mulcahy a bhuail an ceann sin amú ar fóraoil a chuaigh an ceann sin. Ar fóraoil. An scór Longfort 1-11. Liatroim 0-12. Agus seo chugainn Cunniffe. Briste anuas anseo. Martin Farrell an leathchúlaí láir ag Longfort á bualadh suas ansin i dtreo an lántosaí David Buckley. Ceann mór ard ó David Buckley! Ceann sin amú freisin ar fóraoil chun ceann áirithe sin. Agus seo chugainn Clement Cunniffe. Clement Cunniffe suas i dtreo na dtosaithe. Faighte thuas ansin ag Ciarán McNally. Anonn go dtí Johnny Casey. Glanann Johnny Casey amach í. Beirt as Liatroim ina treo ach tá Reuben thall ansin. Reuben Murray leis an sliotar. Triaileann Reuben pointe. Buailte ag Reuben, cé chaoi bhfuil sí as sin? Á, ana-chúilín ag Reuben ón taobh thall agus go tobann tá trí chúilín idir na foirne. Reuben Murray, captaen na foirne agus buille amach tógtha, ceann gairid, ceann gearr agus í glanta suas anseo i dtreo tosaí Chontae Liatroma. An t-iarrann sin ag cosaint tá James Connell. Feall déanta ag James Connell agus buille amach atá ann go Longfort. Agus tógfaidh Martin Farrell an buille amach seo, buille saor seo. Buailte ag Farrell, ceann suas i dtreo na dtosaithe. Ó, bhfuil sí faighte ag Mulcahy? Níl. Í bainte dhó ansin agus ag teacht amach agus ag troid go fíochmhar ansin. Tá Paul Linehan. Agus Pádraig Druma Rúis suas, pasálann suas ansin i dtreo Gavin, Gavin, tá an cuid amú ag Gavin O'Hagan. Seans ar scór aige ach chuir sé amú í. An an scór 1-12 in aghaidh 0-12. Longfort chun cinn. Buille amach tógtha. I amuigh i lár na páirce agus Philip Burgess á piocadh suas. Liatroim ag dul ar an ionsaí isteach anseo go dtí an lántosach. Tá sí aige siúd, sin é Colm Canny ag dul isteach. Colm tá fear trasna aige Michael Che. Ó, tugtha isteach i mbéal an chúil aige ach tá an sliotar go fóill aige. Ah, rinne sé praiseach faoin gceann sin. Bhí fear trasna an chúil díreach uaidh Michael Che ach ní fhaca agus seo chugainn Chase go leor as seo. Tá sí sin glanta ar an taobh eile den pháirc, an lánchúlaí agus an lántosach David Buckley agus Conor Hackett. Buckley ionsaí. Tá sí ag Buckley go fóill. Imríonn sé trasna go deas anseo í. Bhfuil Cathal Mullane, bhfuil sé Cathal Mullane, ah tá an aimsiú thar a bheith go dona ar fad agus an ceann sin curtha amú freisin. So buille amach, uair amháin eile. Clement Cunniffe, cúl glan idir na foirne. 1-12, 0-12. 10 nóiméad, ceathrú uaire nó mar sin fanta sa gcluiche. Sin an bhrú sa gcorna, cé phiocfas an ceann seo, trí tagtha amach anseo agus b'fhéidir go bhfuil seans ar an taobh thall den pháirc. Pas an-ghleoite trasna na páirce anseo, seans ag Burgess, Philip Burgess leis an gceann sin agus arís tá an ceann sin curtha amú. An aimsiú thar a bheith go dona, míchruinn ag chaon fhoireann acu le bheith fírinneach. An ceann sin, an ceann is measa acu b'fhéidir fós. Buille amach tógtha ag Maher. Faighte ar ais anseo ag Mícheál Mulcahy, buailte anonn aige seo. Go dtí an fear a tháinig isteach, buailte go hard agus arís ceann sin curtha amú ag Seán Tierney. Seo chugainn an buille amach arís. Á thógáil ag Clement Cunniffe. Cúpla sábháilt iontach déanta aige. Tá cúl scóráilte air. Ceann seo pioctha suas ag an fear ansin isteach ar ball, Eamon Allen. Allen suas i dtreo chuid tosaí uair amháin eile. Ina throid ansin i gcomhair an tsliotair, Burgess a dhul anonn, tá feall déanta ar Burgess agus tá buille saor ag Liatroim, i leath féin den pháirc. Taobh thiar den líne 70 méadar. Agus Burgess a thug í seo. Philip Burgess bhfuil sé in ann an bhearna a laghdú go dtí 2 chúilín. Neart ama fanta fós. Tá 13 nóiméad buailte ag Burgess ceann ard isteach i mbéal an chúil ach breathnú ar an maor tá an ceann sin é féin curtha amú. An scór 1-12 0-12. Johnny Maher, cic amach. Liatroim ag tíocht arís. Sliotar acu triúr thiar ina leath féin den pháirc. Bualadh tugtha uaidh sin aige. Mídhleathach deir an réiteoir go bhfuil sé ceart go leor. Sliotar ar ais anseo le Kevin Clerkin. Ach tá sí bainte ag Kevin Clerkin agus seo chugainn Longfort ag dul ar an ionsaí arís isteach i dtreo an lántosach, seans ar scór, buailte go hard, an-chúilín ar fad. Rinne sé sin go deas agus an fear seo, an lántosach seo, David Buckley, bhuel, tá sé thar a bheith cruinn, thar a bheith contúirteach. Ceithre chúilín, sin é an bhearna is mó eatarthu go dtí seo. An sliotar buailte amach go dtí Joe Murray. Joe Murray go Liatroim, suas i dtreo na dtosaithe. Cé a gheofas í sin? An lántosach eile á himirt amach anseo go dtí Paul Mulligan. Paul Mulligan ó go sábháil an deis atá an ceann sin curtha amú freisin agus seans iontach ag Paul Mulligan an ceann sin a chur thar an dtrasnán. So, Johnny Maher leis an gceann seo, buailte amach aige. Longfort ag breathnú go maith, go leor ama fanta sa gcluiche fós. Drochphas curtha amach ansin ag fear Longfoirt agus an sliotar ar ais anseo. Seans b'fhéidir acu ar phointe, buailte go hard isteach i dtreo an chúil. Creid é nó ná creid. Tá an ceann sin é féin curtha amú. Anois, bhí na seansanna ag Liatroim, níl aon dabht faoi, ach tá go leor leor curtha amú acu. Buille amach ó Johnny Maher, níl sé sásta. Níl an réiteoir sásta. Níl an réiteoir sásta mar mar ní chuir an maor, níor inis an maor go raibh an ceann sin. Bhí siad ag rá go raibh an ceann sin ar an dtrasnán, tá. Bhuel, bhí an ceann sin ar an dtrasnán mar chuaigh sé suas san airde. Má bhíonn súil an toghchán, tá an ceann sin cláraithe ar aon nós agus cúl atá idir na foirne anois. Pointe sin go Liatroim. Ó, tá buille saor eile ag Liatroim. Agus Burgess ansin, 2 lámh san aer aige. Níl an cluiche seo thart fós. Cúl glan idir na foirne. 1-13 ag Longfort, 0-13 ag Liatroim. Agus tá thart ar 10 nóiméad fanta sa gcluiche fós. Liatroim ag cuimhniú athrú a dhéanamh. 2 athrú dála an scéil is dóigh liom. Feicfimid cé atá ag teacht isteach. Tá Kevin Durkin imithe. Mark McHugh atá tugtha isteach ag Liatroim. Agus tá buille saor anseo ag Burgess i lár na páirce, taobh thiar de lár na páirce. Bhfuil sé in ann an scór seo a fháil? Má ní bheidh ann ach 2 chúilín. Tá sí cineál imithe á chamán ach níl sí goite sách fada. Istigh i mbéal an chúil ansin. Na cúlaithe istigh. Teacht amach léi tá Evan Tully. Feall déanta ar Evan Tully. Buille amach a bheas ann an chúl báire. Buille saor. Johnny Maher ag fágáil an cheann sin ag Martin Farrell nó b'é Seán Lancaster a thógfas í. Buailte suas i dtreo na dtosaithe, uair amháin eile, istigh anuas lena chamán ansin ach bíonn Teddy ó pioctha gleoite ar fad ansin ach trí bainte dhó. Trí pioctha ar ais anseo ag Gavin O'Hagan. Isteach i mbéal an chúil a théanns Gavin O'Hagan leis an gceann sin. Tá an an-chontúirteach ach bhí istigh anuas anseo agus í faighte ag Martin Farrell is glanann Martin Farrell amach í chuig Johnny Casey. Leis féin. Johnny Casey. Scaoileann sliotar suas anseo. Ó, ana-ghabháil san aer ansin ag fear Liatroim ach thit sé ar an talamh. Ah, tá an réiteoir thar a bheith crua ar fhear Liatroma ansin. Is dóigh liom. Stephen Goldrick ag seasamh sna fréamhacha ach sciorr sé nuair a tháinig sé anuas agus choinnigh sé an sliotar rófhada. Agus buille saor anseo ag Longfort agus tá Martin Farrell an leathchúlaí láir ag tíocht aníos le an ceann seo a thógaint. Má fhaigheann sé seo, beidh ceithre chúilín glana idir na foirne arís agus thart ar 8 nóiméad nó mar sin a bhéas fanta. Martin Farrell, an leathchúlaí láir. Tá sé sop beag san aer ach níl aon ghaoth anseo an tráthnóna seo. Gaoth ar bith. Martin Farrell. Bhfuil sé in ann an bhearna a mhéadú go dtí cheithre chúilín. Seo chugainn é. Bhfuil sé in ann é sin a dhéanamh? Tá sé in ann é sin a dhéanamh. Thar an trasnán. Mar sin, tá Longfort ar cúl agus cheithre chúilín déag anois agus Liatroim ar 13 chúilín. 7 nóiméad go leith idir muid féin agus lán ama. Buille damanta amach tugtha anseo ag Clement Cunniffe. Ana-ghabháil san aer ar fad ansin ag Seán Tiernan. Tá agus glanann sé amach an sliotar ceann mór suas i mbéal an chúil. An bhfuil sí imithe amach? Níl. Tá sí goite ar fóraoil. Riail David David Buckley a bhualadh lena chamán ansin agus í a chur in áit eicínt eile ach ní d'oibrigh sé dhó. Buille amach tugtha ag Cunniffe. Cén sa ceann seo? Faighte anseo arís ag Paddy Lynam. Lynam ag taisteal. Buaileann sé faoin talamh agus faigheann sé ar ais í. Tá sé ar an talamh agus tá cic saor, nó buille saor ag Paddy Lynam. An taobh seo den pháirc, díreach gar don taobh líne. Agus tiocfaidh Martin Farrell aníos le an ceann seo a thógáil freisin. Anois má fhaigheann sé an pointe seo beidh chúig chúilín idir na foirne, sin an bhearna is mó a bheas eatarthu sa gcluiche seo. Martin Farrell ag dul siar, socrú na peile. Tá sí thart ar, bhuel, déarfaidh mé 5 troithe isteach ón taobh líne. Taobh thiar den líne 65 méadar. Seo chugainn Martin Farrell. Buailte ag Farrell, tá sí imithe cam agus imithe amú agus ar fóraoil. So fanann an scór, 1-14 in aghaidh 0-13, 6 nóiméad fanta. Buille amach tugtha ag Cunniffe. Suas i dtreo na dtosaithe. Tá sí pioctha suas ag Colin Canning. Canning ach tá sí bainte ag Canning nó leathbhlocáilte agus dul siar d'iarraidh a fháil ansin. Tá Evan Tully. níor éirigh le Evan í a phiocadh suas. Tá buailcín imreoirí ansin agus cinnte ar aon aon dul chun cinn a dhéanamh an sliotar a phiocadh. Dtiocfaidh duine éigin amach tá fear as Longfort ag teacht amach leis an sliotar. Tá feall déanta air, James Connell is dóigh liom a bhí ann, agus tá feall déanta air agus tá buille amach eile ag Longfort. Cúl báire a ghabhas amach agus a thógfas í, Johnny Maher. Ní dóigh liom go bhfuil aon deifir air. Tá fhoireann cheithre chúilín chun cinn agus beagán le cois chúig nóiméad fanta. Buille sin tógtha suas, buailte suas i dtreo na tosaithe, fear as Liatroim thiar ansin leis féin. Cinnte ní phiocadh mar sin féin ach éiríonn leis sa deireadh. Trasna páirce anseo, buailte i bhfad rófhada agus ní imí siar go gleoite ansin imirt mhaith ó Longfort. An tosaí seo ag tíocht arís isteach sa spás, tá sí ag fear contúirteach anois sin é Ruben. Maher do Ruben, ó sí ann, tá sí ann, thar an trasnán agus tá chúig chúilín idir na foirne, Ruben Murray, tar éis an ceann sin a chur thar an trasnán. Sin 1-15 in aghaidh 0-13. Buille amach ón gcúl báire. Faigheann sé féin ar ais í agus tugann sé a Sally Vander suas i dtreo na dtosaithe. An bhfuil cúl ag teastáil ó Liatroim? Ní bhfuil siad an chúl ar an gcaoi sin mar tá an chosaint rómhaith. Níl sí glanta go huile is go hiomlán fós. Tá sí glanta ceart go leor ach sé Philip Burgess atá ag dul ina treo ach sí bainte go Philip Burgess ag David Buckley. David Buckley pas trasna go gleoite seo ag chuig shíl mé go mbeidh Cathal Mullaney ann ach ní hé Cathal Mullaney ann ach sé imithe go fóill. Pointe eile ar ais ag ag Longfort agus anois tá Longfort sé chúilín chun cinn agus an pointe sin faighte ansin á nó tá Cathal Mullane istigh i gcónaí go Liatroim go Longfort. Anois tá dhá chúl glan idir na foirne. Beidh an cúl ag teastáil ach seo chugainn arís Longfort amach leis an sliotar. Glanta amach acu. Glanta go maith acu. Pas an-ghleoite isteach anseo go dtí Paddy Lynam. Faighte ag Paddy Lynam agus glanta amach ag Kevin O'Hagan. Pioctha suas go gleoite istigh ansin ach tá sí caillte arís ag fear Liatroim agus í pioctha ag Martin Farrell. Martin Farrell á glanadh. Suas i dtreo lántosach sin é David Buckley. Á, David Buckley ar an talamh. Buille saor ag Longfort agus is dóigh liom agus gan ach 3 nóiméad fanta. Tá Ruben Murray imithe. Niall Holmes tagtha isteach. Ruben Murray imithe. Agus buille saor do Martin Farrell. Agus bhreathnaíonn sé go bhfuil Corn Lory Meagher ag dul go Longfort an tráthnóna seo. Martin Farrell réitithe le an ceann seo a thógáil. Seo chugainn é. Martin Maher. Ní cheart go mbeadh aon stró ar an gceann seo. Má fhaigheann sé seo beidh seacht gcúilín ann agus níl fanta san imirt go hoifigiúil ach thart ar dhá nóiméad go leith. Ní bheidh ann ach dhá nóiméad nuair a bheidh sí réitithe. Buailte aige, buailte go hard aige agus tá sí thar an trasnán. Cúilín eile. So, 1-16 in aghaidh 1-17 is dóigh liom atá ann. In aghaidh 0-13, sea. Tá sé athraithe ar an gclár anois agus tá ceannús ceann iomlán glactha ag Longfort ar an gcluiche seo. Ó, tá buille saor eile ag Longfort agus buille faighte ag duine dá gcuid imreoirí ansin nach raibh ó dheas ach is dóigh go mb'fhéidir go bhfuil frustrachas ag tíocht isteach in imirt mhuintir Liatroma anois agus tá cárta buí spáinte ansin agus an cárta buí sin spáinte thar Luimnigh. Danny Keane. Buille saor eile ag Longfort, ann ar an taobh eile den pháirc. Nóiméad go leith go hoifigiúil fanta. Martin Farrell arís. 1-17 in aghaidh 0-13, sin seacht gcúilín glan idir na foirne. Níor éirigh le Liatroim ach trí chúilín ar fad a scóráil sa dara leath agus tá cúl agus naoi gcúilín scóráilte ag Longfort. Seo chugainn Martin Farrell. Buailte ag Farrell, ní raibh sí ann, ngotha. Sí go amú ach b'fhéidir go bhfuil sí chomh maith le cúilín agus gan fanta ach nóiméad. Buille amach tógtha go sciobtha agus seo chugainn Longfort ag iarraidh cosaint a dhéanamh anseo ar an gceann seo. Iad seacht gcúilín chun cinn, an-ghabháil san aer ar fad ansin agus seo chugainn amach tá an Sliotar caillte acu mar sin féin agus sin fear an ionadaí Éamonn Allen. Ach tá pointe faighte ar ais an bhfuil ag Liatroim? Níl. Tá an ceann sin curtha amú. Tá go leor, leor, leor curtha amú ag Liatroim sa gcluiche seo. Ní hea, 2 nóiméad breise a bheas ann. 2 nóiméad breise. Seo chugainn Burgess, Philip Burgess, an-chluiche aige ach tá sí neamhbhlocáilte air agus faighte ar ais ansin ach tá sí caillte ansin ag Johnny Casey. Faighte ar ais ag Liatroim anseo, uair amháin eile, Ciarraí sí blocáilte ansin ag Johnny Casey. Tá pioctha suas, tugann sé an pas, pas amach, pas beag bídeach eile isteach sa spás. Céadaoin sé leis seo agus seo é Cathal Mullane. Cathal Mullane agus seans ar scór ag Cathal Mullane. Go hard ag Cathal Mullane thar an trasnán, cúilín eile, 1-18 anois acu. 1-18 agus gan ach 13 chúilín ag Liatroim. Bhí lugair a lá ceart acu orthu. Táimid istigh in am breise. Cárta buí eile. Faighte, tá cárta buí faighte ag Danny Kane agus tá cárta buí faighte is dóigh liom ag Martin Feeney. Seo chugainn an buille amach. Buailte amach ag Clement Cunniffe. Tugtha suas ar an taobh eile den pháirc anois ag Neil Crowe. Seo chugainn Liatroim a dhul ar an ionsaí. Ach is dóigh liom go bhfuil an cath caite agus caillte. Tá an sliotar seo ar ais anseo agus seans arís ag Cathal Mullane, pointe eile a fháil. Tá an-ard ó Mullane, an ceann sin amú agus ar fóraoil. So, Tá nóiméad go lán nóiméad breise imithe. Tá Keelan Cox tagtha isteach in áit Ciarán McNally agus sin athrú déanta ag Longfort ag caitheamh an am is dóigh. Seo chugainn an buille amach arís agus í buailte thall ar an taobh thall den pháirc anseo. Longfort ag tíocht arís agus an sliotar sin acu. Síos i dtreo na dtosaithe uair amháin eile, briste anuas, tugtha suas ag fear Liatroma. 30 soicind fanta ach tá sí faighte ar ais anseo uair amháin eile anois. An seans b'fhéidir ag Niall Hawkes ach tá sí caillte aige. Tá Liatroim ag troid go deireadh ach tá sé i bhfad chun deiridh. Buailte isteach ag fear a raibh cluiche maith aige, Philip Burgess. Béal an chúil, ba bhreá leo cúl, tá seans ar chúl, tá cúl acu, ba dhóigh níl, tá ana-shábháil déanta ag an gcúl báire, ar an taobh eile tá an réiteoir agus an maor ag rá go raibh sí san eangach, dá bhrí sin tá cúl faighte ag Liatroim i bhfíordheireadh an chluiche, rud a fháganns gur chúig chúilín atá idir na foirne anois. Bhfuil siad ar cead don chúl? Is dóigh liom go bhfuil. Tá an réiteoir ag glaoch ar dhuine eicínt, tá sé ag glaoch ar Paddy Lynam. Paddy Lynam, cén sórt cárta a bheas anseo? Ó, cárta buí atá ann. Úsáid a bhaint as an gcamán, mí-úsáid a bhaint as an gcamán is dóigh liom. Ach tá an t-am caite agus tá chúig chúilín glan idir na foirne. Sin é, tá an fheadóg séidte ag an réiteoir agus an cluiche tagtha chun críche. Agus cé nach raibh an chuma sin air píosa den am, tá Corn Lory Meagher ag dul go Longfort an tráthnóna seo. Cúl agus 18 cúilín ag Longfort, cúl agus 13 chúilín ag Liatroim. Beidh corn á bhronnadh faoi cheann cúpla nóiméad agus seo chugainn an t-ionadaí ag dul isteach agus iad ag glacadh páirt san gceiliúradh. Na himreoirí eile as Liatroim ag croitheadh lámh. Mar a dhéanann siad ach chaill Liatroim an t-uafás, t-uafás seansanna. Bhí cúpla seans glórmhar acu ar phointí a fháil as buillí saora agus ón imirt ach tá siad amú chuile cheann beo acu. Ar an taobh eile dhe, bhí Longfort i bhfad i bhfad níos fearr ag tóigeáil a gcuid seansanna, rud a fháganns go bhfuil Corn Lory Meagher acu don tríú huair i stair i stair Longfoirt ar aon nós, stair iomána Longfoirt. Agus siod é an tríú huair acu é. Buaite bhuaigh siad é 2010 agus bhuaigh siad é 2014. Ach ní bhuaigh siad ariamh é ó shoin go dtí anois. Ach tá sé acu an tráthnóna seo. Agus bua i ndáiríre cuimsitheach go maith a bhí sa deireadh ann. Chuir an cúl deiridh sin a fuair Liatroim, chuir sé slat beag ar an scór ach bhí sé rómhall. Chúig chúilín a bhí ann sa deireadh. 1-18 in aghaidh 1-13. Níor bhuaigh Liatroim an corn seo ach aon uair amháin agus an bhliain sin bhuail siad Lancashire le pointe amháin, 2-23 in aghaidh 2-22. Ach an dá bhua go dtí seo a bhí ag Longfort, Longfort. Agus anois tá Reuben Murray le haghaidh an ceann seo a fháil. Reuben Murray. Agus seo chugainn anois é. Muintir Longfoirt ag leanacht aníos anois agus an bua acu, 1-18 ag Liatroim, 1-13, 1-13 ag Liatroim, 1-18 ag Longfort. Longfort 1-18, Liatroim 1-13, an cupán á bhronnadh ar Reuben Murray, caiptín Longfoirt. 1-18 in aghaidh 1-13, bua Longfoirt. Agus sin é an corn acu a dhul abhaile go Longfort an tráthnóna seo. Anois, beidh comhrá againn. Ní amháin gur iománaí maith é Reuben Murray ach sárchainteoir chomh maith céanna. Caiptín Longfoirt ansin agus an corn tugtha leis aige. Comhghairdeachas ó chroí le Longfort agus an bua seo tugtha acu leo agus Corn Lory Meagher acu an tráthnóna seo. An scór deiridh ó Corn Lory Meagher. Comhghairdeachas le Longfort. Longfort cúl agus 18 gcúilín, Liatroim cúl agus 13 chúilín. Uaimse agus ó John ó Pháirc an Chrócaigh, tráthnóna maith. Titim ansin, briste anuas, faighte ar ais ag fear Liatroim ag iarraidh isteach, an pas tugtha isteach ansin go dtí Griffin Harris, seans ar scór agus chéad scór! Jason Mac an Pháirce ansin ó Mhaitiú Ó Dónaill, seans anseo ag Paddy Lynam, buailte aige siúd go hard, tá na foirne ar scór. Tá seans fós acu, amach go dtí fear lár páirce, buailte ag Philip Burgess, cé a bhfuil an ceann sin, an-scór, an-scór, díreach ó lár. Tiocfaidh suas go seo chugainn Longfort an seans b'fhéidir istigh anseo ag Joe Rabbitte, buailte ag Rabbitte, buailte go hard agus tá an isteach sa spás a bhfuil seans ar chúl i mbéal an chúil go híseal. Ana-shábháil ag an gcúl báire. Ó ana-shábháil ansin ó Paul Mullen. Isteach ansin tá Ronan Courtney ag dul isteach. Ó níl Treo na dtosaí uair amháin eile isteach i dtreo An lántosaí níl go hálainn ansin, bhfuil sé sin buailte ar an trasnán? Tá! Bhí cúilín an-mhaith faighte ansin ag Danny Kevin Clerkin. Isteach sa spás a chuireann sé go seo chugainn Philip Burgess. Dul isteach seans ar scór! Pointe gleoite ag Philip Burgess. Tá Liatroim aige féin arís an bhfuil? Triailfidh sé pointe. Ó má tá sí ann! Ó má tá sí ann! An bhfuil sí ann? Tá sí ann! Tá sin ardphointe ar fad. Éifeachtaí seo. An seans ar chúl fós. Arís arís an cúl báire. Sábháilte ag an gcúl báire. Tosach imithe amach ar an taobh thall den pháirc anois. Seans b'fhéidir ar scór buailte ag Paul Mulligan. Ach an bhfuil an ceann sin an-scór ag Paul Mulligan. Taithí taistil leis agus an pas tugtha ansin ag an gleoite aige. Buailte go hard ag Cathal Mullane. Cé acu a bhfuil an ceann sin? Ah, sin ard-scór ag Cathal Mullane. Tá cúpla seo chugainn Liatroim agus Paul Mulligan. Paul Mulligan go hard. Ah, sin an-scór ó Paul Mulligan. Tá seans ar chúl ag Longfort go híseal. Ana-shábháil ag an gcúl báire. Níl sí glanta. Tá sí glanta anois an líne go hálainn. Ceann sin ar lán. Ceann mór, millteach ard. Istigh i mbéal an chúil. Ceann an-chontúirteach. Cúl! Fear contúirteach anois sin é Reuben. Go hard ó Reuben. Bhfuil sí ann? Tá sí ann. Thar an trasnán agus tá cúl cúilín. Ba bhreá leo cúl. Tá seans ar chúl. Tá cúl acu. Ó níl. Tá ana-shábháil déanta ag an gcúl báire. Ar an taobh eile tá an réiteoir agus an maor ann. Raibh sí san eangach. 1-13. Bua Longfoirt. Sin é. Corn acu.